Matangazo ya waliyao. Elimu ngarire. Nde sharia ne mahakama. Nde sharia ne mahakama, mpango utekelezewao ni HRT. Utsikose udunga ye matangazo ya HRT. HRT. Assalamu alaikum, waangalizi watukufu wa lidaho djitukufu la HRT. Ntsotsana salamu dju yahanyu. Leo inu renge shabaha ridje hadisi pvapvi si nanyi, kama lada pvweka usudjwa ridja pvanu ridje hadisi pvapvi si nanyi, reshelezana mbapvi mada pvweka izo muhimu. Hena mdzima ndasi yashinde yarambushiwa yadjuwe uhayati wahahe, namna ya ladhimu yadjibaliye. Imada ya leo pvwekao ribaliya, ye thème ya leo ribaliya, la légitime défense, nde namna pvwekao mndru djidafeu, ze conditions pvwekao mndru djukanizo, zo djudjila mwanadamu, ze conditions izo mndru ha, ye mahakama wa déclarer mndru kaya huka harumwa namna yokaya udjidafeu, c'est ce qu'on appelle la légitime défense, ni ze conditions za légitime défense. Donc, c'est quoi la légitime défense ? Légitime défense, zinu ndrongoo pvwekao, hau shini tunda pvwekao hukwandzo djirisiwaso, hau hudjirisiwasho, halafu wewe personnellement, yo djo humkinishiha, shihudhuru wewe wawe personnellement, shihudjiriya wewe wawe, hau shidjiriya mndru mradjina pvwekao ngau pvadzima ndawe naye, hau yo djo humkinishiha, shetrendwa kidjadjiri ukaya shihudjiriya wewe wawe, shidjiriya mndru mradjina, hau yo djo humkinishiha ngawona mbendru yahaho pvwekao, ngapvo mndru yandzo yadje irenge ha ndziya zitso za haki, yapvo karaba mba hindru yapvo idjo mkinishiha, ikaya ardhwi, idjo mkinishiha, ikaya mali. Donc, mndru tsoka yontsi ngandzo yadje irenge ha ndziya zitso za haki. Yapvo ndrongoo djizo wakati kazidjiriya mwanadamu, yapvo mndru djo djidafeu. Yo ramba uka c'est ce qu'on appelle la légitime défense. Halafu légitime défense ngapvo ze conditions zokaya mndru yadjo yadjidafeu, zidjiriye mwanadamu, mndru yadjo yadjidafeu. Handani ze conditions zokaya uke harumwa légitime défense, ngapvo djo wandru wadjo déclarer ukaya uka harumwa légitime défense. Ye handani ndo ukaya nge bidi heni wakati pvwekao shetrendwa shidjo djiri, ikao leo inu, par exemple, hudjiliwa hondani haho, mndru tsoka yontsi wandzo hufanyile ndrongoo tsotsi ndizo, hudjiliwa hondani haho, nge bidi yo wakati lawo uréagisse wakati shetrendwa shadjiri. C'est-à-dire, ketsu ladhimu, par exemple, leo inu, tsidjiliwa hondani hangu, ndjashinda nabahatisha nadjidafeu wakati nadjiliwa hondani hangu, après mndru ha échapper haroha hendzahe, ntsende tsi préparer, tsiwono hukaya pvala wola Abudu hau Saidi ni yanduba hondani hangu ya kwandza niuwe, donc ntsidjuha tsende tsiroha, tsende tsidjipréparer tsena tsimtsaho pvanu yaliyo, tsende tsimuuwa. Yapvo yo tsi légitime défense, yapvo ndja kwandza ndjidafeu. Sha wakati wandru wadjo amba hukaya huka harumwa légitime défense, ndo wakati pvwekao shetrendwa shakodjiri, wakati lawo hufanya tartibu udjidafeu, hudjiliwa hondani haho, wadjiliwa hondani haho, kudjakana possibilité zokaya leo inu ke kudjidafeu, yo obligé udjidafeu, yapvo hudjidafeu, udjo djidafeu ha shombo, udjo djidafeu. Quelle que soit circonstance pvwekao ngodjo djihundra niyo, hudjiliwa hondani haho, ngawone fursa yokaya udjidafeu. Yo ya handani, yokaya nge ngobidi udjidafeu ho wakati pvwekao shetrendwa shadjiri. Zako David nge bidi udjidafeu, eka par exemple mndru hadja hauremesha ononde, nge bidi udipviye uhasha ononde. Sha ye mndru atsidja hadja hauremesha ononde, halafu ndo hudjusu arme, hudja humfumu, udjo wambe hukaya ila huka harumwa légitime défense. Yapvo yo tsi légitime défense. Légitime défense nge bidi yo nike huremwa mbeye, nge bidi udipviye ha mbeye. Yo nde heli namna sharia shahamba. Sha utsidje huremwa mbeye, halafu ubali ya gari honde hureme mndru, bari yapvo leo inu ngodjo djwambe hukaya udjidéclarer uka uka harumwa légitime défense. Izo nde ze conditions pvwekao mndru djo kaya, bon, izo zindji sha holiho ngarandzo rende haraka, izo parmi ze conditions pvwekao ngizo zo muhimu, ho mndru djidafeu. Handani ndiyo, ndo ukaya nge bidi yo udjidafeu, uréagisse wakati shetrendwa shidjiriyo, nge bidi yo uréagisse. Deuxièmement, nge bidi yo kale inu huremwa shononde, udjuse shononde udipviye. Sha kutsiremwa shononde, hunde hurenge arme, hudjambe huka ngoremwa mndru bari yo légitime défense. Donc, haizo kwandza ripvire ha uharakifu, ronese mbapvi ze conditions zokaya mndru yadjidafeu, ne namna wakati woka mwanadamu ya ladhimu yadjidafeu. Donc, ngaridjo onana wakati wa sa tsena, harumwa video ya sa tsena, Mungu apvendze, inshallah, biidhnillah. Merci beaucoup. Nde sharia ne mahakama. Nde sharia ne mahakama, mpango utekelezewao ni HRT. utsikose udunga ye matangazo ya HRT. HRT.